أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه لا جلت النبي الكريم استغفر رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحبه ولجميع المرسلين خصوصا سيدنا محمد بن عبد الله خصوصا سيدنا محمد رسول الله ثم الروح والحبيب علي بن محمد ثم الروح سيدنا محمد زيد بن عبد الغني ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين يا اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق والجبل علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق والجبل علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وإلى درجة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح والديك الكرام ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين خصوصا الروح بالعظم الإمام محمد الغزالي ثم الروح بالأحوال سيدنا يزيد الإسلام ثم الروح بالمقام سيدنا عبد القادر الجيلاني ثم الروح سيدنا محمد بن عبد الكريم سمنا البلد ثم الروح خليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله ثم الروح الحبيب علي بن محمد سنة ثم الروح والدينا ولمشايخنا وصولهم وفروهم من الكرم لك الشرف رحمة والمغفرة ويعيدوا علينا والأهل بدتنا من بركتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم على حالهم وخصوصيتهم وأن الله يرزقنا فحم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وفيه وسلامة وباشر النبي وباشر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما
ويا من يطوب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد أشرف بدر في القوم أشراقا يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو يا رب إلى صل الحق. على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداقا يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما. يا رب صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي يا تعلق. ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يا ربي صل على محمد ومن لحبل النبي توثق يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قوي سلطانه الوالي برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الحلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقدار القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة فعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تقرب به المنان وما عظم هذا القدر الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود فتعثرت بوجودها أكناف الوجود فضرزت العوالم بطراز التكريم. صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشاره لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم
فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. الله وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه. وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه، وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. والصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. خير البرية No.
هذه الذرة المكمونة والجرة الموصولة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب الظهر إشراق هذا السراج والعيون متشوقة إلى موزه متشوقة إلى انضباط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بمثله العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم النور فلنكن في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة تشريف وتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب وضع هذا الحبيب أعلت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الوجود إليه على أهل الوجود تسد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعج سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق أمة على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يخضر عند وده أمة تأنيسا لجنب المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما كسب الله له من الشرف بالقسمة الوافية فهذا الوعد الذي رتب الله على وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم النبي يا من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزم. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية، والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه، وله العلا في مجره ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها، أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أكرم الخلق ما يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به
دائما
يرى من غني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك والطف بعبدك في الدارين إنه صبرا متى تدعون أهون يا أزيمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأذن لصاحب صلاة منك دائما على النبي بمنهل ومنسجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مرنحت عذبت البني ريح صابا وأقرب العز عن العز بالنغم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم آمين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما لزم الفقر من دار العصام المحمد يدعونا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سائبه مشكورا وبعلمه بهم محمودا ويقلب عملي بالعمل المقبول وتوجهي إلى وجهة الخالصة الواسعة الموصولة
اللهم يا من إليه تتوجه الأمل فتعود الظافرة وعلى مميجة حدد حد رحال فتخشها منه الضيجة الغامرة لا توجه إليك بأشرف الوسل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن نسل وتسلم على القدة الغاملة واستودع يمنتك ومن سرك وحمل راية دعوتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب لك والمحسس بشرف الأخر في كل موضع من مواطن القرب والمجهر قاسم عمدتك في عبادك وساقي وسرسة الأهل ولادك سيد القولين وأسرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منا بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولهدرة ربه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاهز النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلبتنا بجميع رعايتك وحسن رعايتك أن نبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا ولا تغفل منا ما درقنا به من نيتنا وأعمالنا ولا جعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق لبيه من السالكين ولحقك باقه من المعدن ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنا برحمتك الخاصة وارزقك فلا تحرمنا وجنلا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا بإليك مستسمعين أن نقابل المذنب منا بالغفران أن نقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وبادره ووله وجاهره وعما ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ومدينة وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات طالب راية القوي في جميع الأقطار منصورة ومعلم الإسلام لمن بأهلها معمورة ومعنى وشورة واغصب اللهم قربة المقربين وقليلين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على ملك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط الأسباب الحق بجميع النواحي والأقدار ويدخل بالعيد من عندك والنصرين على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالعسل الحسين من جميع الملايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع الملايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع الملايا وبالهرج المقيم من الذنوب والخطايا فدمنا بالعمل بطاعتك والصدق بحكمتك قائمين واجعل بيتنا يا الله وتوب المسلمين
وإذا ذبت لي الله فذوبنا مسلم مؤمنين وإذا ذبت لي الله فذوبنا مسلم مؤمنين وخدم لنا من قبل خير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب فآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala ar-rusula mubasysyirin wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquman nasu bil qisti wa yatahaqqaqal 'adlu bainal makhluqin wa ja'ala lahum khulafa'a yakhlufunahum fi umamihim ilman wa 'amalan liyakunu qudwatan lil 'amilin wa manaran lis-salikin wa syuhada'a 'alal 'alamin wa haula'il khulafa'u humul ulama'ul 'amilun fakanu hudatan muhtadin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu khatimun nabiyyin wa imamul muttaqin wa qaidu gurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman yatakarrarani min yaumina hadha ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم وقال سفيان بن عيينة عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات صدق الله العظيم. Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang kita kenal dengan Datu Kelampayan dilahirkan pada malam Kamis pukul 3 dini hari tanggal 15 Safar tahun 1122 Hijriah bertepatan tanggal 19 Maret tahun 1710 Miladiyah di desa Lokgabang dari pasangan yang solih dan solihah. Ayahnya bernama Abdullah bin Abu Bakar Al-Hindi dan ibunya bernama Siti Aminah dan beliau mempunyai saudara Abidin, Zainal Abidin, Nurmain dan Nurul Amin. Menurut tulisan Al-Alamah, Syekh Muhammad Khatib bin Pangeran Ahmad Mufti bin Syekh Muhammad Arsyad menjelaskan tentang ayahnya Datu Kelampayan. Wa kana Abdullah Banjar Hindiyatan mansya'an wa Lokgabang maskanan wa qabron wa kana najjaran wa habiban lis-sultan. Adalah Abdullah Banjar Hindia tempat kelahiran dan Lokgabang tempat tinggal dan tempat dikubur. Dan keadaan Abdullah adalah tukang kayu yang disayangi sultan. Di antara tanda bukti kesolehan orang tua Datu Kelampayan adalah ketika Siti Aminah mengandung beliau sekitar 6 bulan, Allah Ta'ala anugerahkan kepada kedua orang tuanya pada malam 21 Ramadan akan malam Lailatul Qadar, malam yang penuh keberkahan yang hanya Allah berikan kepada hambanya yang pilihan. Di malam itu dilihatnya batu-batuan dan pohon-pohonan tunduk tersungkam bagaikan sujud menjunjung perintah Tuhan. Dan dilihatnya pula air sungai tampak membeku. Melihat tanda-tanda itu mengertilah keduanya bahwa saat itu adalah saat yang mustajab, waktu yang sudah lama dinantikan keduanya. Dengan spontan berdoalah keduanya agar anak yang sedang dikandung menjadi anak yang alim lagi zahid. Dan tibalah waktu yang dinantikan, lahir ke dunia seorang anak laki-laki yang diberi nama Muhammad Ja'far. Dan setelah menjelang remaja berganti dengan Muhammad Arsyad. Sejak balita Muhammad Arsyad sudah diberikan Allah anugerah dan kelebihan dari segi kecerdasan dan budi pekerti dibanding teman seumurannya. Yang paling menonjol adalah keahliannya dalam seni lukis dan tulis. Sehingga Sultan Tahmidullah yang memimpin kerajaan Banjar saat itu pun tertarik untuk menjadikannya anak angkat.
dan mengajak Muhammad Arsyad kecil tinggal di istana untuk mendapatkan pendidikan agama yang lebih layak dan mengembangkan potensi dirinya. Setelah Sultan menyampaikan keinginannya dan mempertimbangkan masa depan anak kesayangannya yang diimpikan kedua orang tuanya untuk bisa menjadi orang yang alim lagi zahid, maka dengan iringan doa kedua orang tuanya dilepaslah anak kesayangannya itu untuk tinggal di istana pada usia kurang dari 7 tahun. Budi pekerti yang halus, sifat sabar, ramah, pemurah, hormat kepada orang tua, kasih terhadap sesama dan sayang kepada yang lebih muda sudah tertanam pada diri Datuk Kelampayan sejak kecil, sehingga warga istana sangat suka kepadanya karena pandai membawa diri dan menyesuaikan dengan lingkungan serta pendidikan baca Al-Quran yang ditanamkan orang tuanya ketika masih di Lok Gabang menjadi modal Muhammad Arsyad untuk mendapat kasih sayang guru mengajinya di istana, karena cepatnya beliau menerima apa yang diajarkan guru-gurunya ketika di istana. Ketika baru menginjak remaja, beliau kembali diberi anugerah yang lebih besar oleh Allah, yaitu dipertemukannya beliau dengan malam Lailatul Qadar. Maka memohon beliau kepada Allah pada saat itu agar Allah berikan kepada beliau ilmu yang manfaat bagi diri beliau dan zuriatnya turun-temurun. Itu karena besarnya cinta beliau kepada ilmu melebihi yang lainnya. Bahkan ketika beliau dewasa dan dinikahkan dengan wanita solehah warga istana bernama Tuan Bajut, kecintaan beliau kepada ilmu tidak berubah. Dibuktikan dengan berangkatnya beliau ke Mekah pada usia 30 tahun untuk mendalami ilmu agama. Dengan izin Sultan dan biaya dari kerajaan serta ridho dari istrinya Tuan Bajut yang sedang mengandung anak pertama mereka. Setelah Muhammad Arsyad sampai di Makkah, maka tinggallah beliau di Barhat Banjar di kampung Syamiyah yang saat itu di bawah pengawasan Syekh Ali Sulaiman Banjar. Dari sejak itu dengan tekun beliau mengaji berbagai fan ilmu kepada beberapa guru yang masyhur saat itu. Di antaranya Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri Al-Azhari, Imamul Haramain Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, Syekh Muhammad Murtada bin Muhammad Az-Zabidi, Syekh Siddiq bin Umar Khan. Selain belajar kepada guru-guru besar, Datuk Kelampayan juga membuat sebuah kelompok belajar yang dipimpin oleh Abdul Somad Palembang. Oleh karena kecerdasan Datuk Kelampayan dan kecakapannya dalam menyelesaikan masalah, maka jadilah beliau salah seorang Jawi yang diizinkan mengajar di Masjidil Haram dengan sebutan Syekh. Setelah lebih dari 25 tahun mengaji di Mekah dan tidak kurang 35 fan ilmu didapat beliau, namun dahaga ilmu yang beliau rasakan mendorong beliau untuk melanjutkan pendidikan ke kota Mesir. Dengan izin guru-guru beliau, maka berangkatlah beliau dan Syekh Abdul Somad Palembang ke kota Mesir, namun singgah dulu di kota Madinatir Rasul. Di kota yang mulia, di tanah yang mengandung jasad orang yang paling mulia ini, di dalam majlis Imamul Haramain, inilah pertemuan 4 orang sahabat putra terbaik Indonesia yang berikrar untuk bersama-sama berkhidmat kepada Rasulullah dalam menyebar luaskan ajaran Islam di daerahnya masing-masing. Mereka adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh Abdul Somad Al-Falembani, Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi, dan Syekh Abdul Rahman Misri Al-Bantani. Ikrar ini terjadi setelah Imamul Haramain Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi mendengar azamnya Syekh Muhammad Arsyad dan Syekh Abdul Somad yang ingin melanjutkan pendidikan ke Mesir. Karena itu beliau menasihati agar mereka berempat kembali ke kampung asal masing-masing untuk membina umat, mengembangkan ilmu yang sudah didapatnya di kota Mekkah dan Madinah. Ketika di Madinah inilah Syekh Muhammad Arsyad memperdalam ilmu tasawufnya kepada Qutbul Aqwan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani sampai diizinkan suluk dan khalwat di bawah bimbingan Syekh Samman dan menjadi khalifah Syekh Samman di tanah Banjar. Setelah 4 orang sahabat ini bermusyawarah, maka datanglah mereka kepada Imamul Haramain dan Syekh Samman untuk meminta izin
kembali ke kampung halaman yang sudah lama mereka tinggalkan, dan meminta doakan untuk bisa menjalankan ikrar mereka untuk membantu dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di daerahnya masing-masing. Sebelum pulang ke Indonesia, mereka berempat kembali ke Makkah untuk melaksanakan haji. Dan di saat itulah Syekh Muhammad Arsyad bertemu dengan saudaranya Zainal Abidin yang hendak mengerjakan haji, dan diutus sultan untuk menemuinya dan membawakan cindera mata berupa cincin dari putri pertama Syekh Muhammad Arsyad yang ditinggalkannya ketika masih di dalam kandungan. Dari ukuran cincinnya mengertilah beliau bahwa putrinya yang belum pernah dilihatnya itu telah tumbuh dewasa. Hal ini diketahui oleh 3 sahabatnya, maka datanglah mereka bertiga kepada Syekh Muhammad Arsyad untuk meminang putrinya. Karena pinangan yang lebih dari satu, maka diundilah dan keluarlah nama Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi, yang juga berlatar belakang anak keturunan Raja Bugis. Maka dinikahkan anaknya Syekh Muhammad Arsyad dengan Syekh Abdul Wahab dengan dasar wali mujibir. Allahumma a'in alaina min barakati ulumi jaddina Syekh Muhammad Arsyad bijahi nabina wa habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanan pulang ke tanah Banjar, Syekh Muhammad Arsyad dan para sahabatnya menyempatkan diri untuk tinggal di Betawi beberapa lama, dan dari sinilah mereka berpisah untuk kembali ke kampung masing-masing. Syekh Muhammad Arsyad dan mantunya Syekh Abdul Wahab tiba di tanah Banjar pada bulan Ramadan tahun 1186 Hijriah bertepatan Desember tahun 1772 Miladiyah. Dengan sukacita rakyat dan istana menyambut kedatangan pemimpin agama. Kepandaiannya dan keluasan ilmu Datuk Kelampaian langsung diuji ketika sampainya di Martapura dengan masalah yang terjadi pada anaknya yang bernama Syarifah, yang dinikahkannya ketika di Mekah dengan Abdul Wahab dengan cara wali mujibir. Ternyata di Banjar juga dinikahkan dengan Utsman dengan cara wali hakim, yang keduanya sah dalam syariat menurut tempatnya masing-masing. Yang harus beliau teliti adalah waktunya. Berdasarkan keahlian beliau dalam ilmu falak, maka didapatlah kesamaan hari, tanggal, dan tahun bagi 2 pernikahan itu. Namun pernikahan di Mekah lebih terdahulu beberapa saat, sehingga pernikahan Syarifah dengan Utsman yang dengan wali hakim dilakukan fasakh nikah. Karena dasar ilmu agama dan ketakwaan, maka dapatlah masing-masing keduanya menerima keputusan itu, dan ditetapkanlah Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi menjadi suami Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dari perkawinan Syarifah dengan Utsman melahirkan Mufti Muhammad As'ad. Kemudian Mufti Muhammad As'ad kawin di Balimau melahirkan 12 anak, di antaranya Syekh Abu Tolhah yang dimakamkan di Tenggarong, Syekh Abdul Hamid yang dimakamkan di Sampit ujung Pandaran, Syekh Haji Ahmad yang dimakamkan di Balimau, Syekh Muhammad Arsyad Lamak makamnya di Pagatan, dan Syekh Haji Sa'duddin makamnya di Taniran. Sedangkan perkawinan Syarifah dengan Syekh Abdul Wahab melahirkan Syekhah Fatimah, pengarang kitab Perukunan Jamaluddin, yang sampai sekarang masyhur diajarkan di daerah kita ini, yang kesemuanya itu hasil didikan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari selain meninggalkan zuriat yang alim-alim yang menjadi penerus dakwahnya, beliau juga meninggalkan beberapa karya tulis yang sangat besar manfaatnya untuk kita sekarang, di antaranya Kitab Sabilal Muhtadin, Kitab Tuhfatur Raghibin, Kitabun Nikah, serta salinan Al-Quran, serta catatan qiraah beberapa imam Al-Quran. Selain berdakwah untuk mengajak masyarakat untuk hidup bermasyarakat dengan landasan agama Islam yang ahlus sunnah wal jamaah, beliau juga berusaha untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat dengan cara membuka lahan kosong di samping kebun beliau yang terlalu tergenang air untuk pertanian, perkebunan, dan persawahan. Dengan goresan tongkat beliau mengalirlah air-air untuk lahan-lahan tadi, dan jadilah bekas goresan itu anak-anak sungai yang sekarang disebut Sungai Tuan.
Datuk Kelampayan serta istri-istrinya dan anak cucunya tinggal di sebuah daerah di pinggiran Sungai Martapura, dan di sanalah pusat dakwah beliau untuk membina umat, mendidik anak cucu dan masyarakat umum yang datang menimba ilmu. Tanah yang diwakafkan Datuk Kelampayan kepada Allah Ta'ala agar mendapat pemeliharaan dari Allah Ta'ala. Setelah daerah itu menjadi ramai ditinggali Datuk Kelampayan dan keluarga, dan banyaknya orang datang keluar masuk daerah itu, pernah suatu malam ada orang yang hendak berbuat jahat di daerah itu. Namun apa yang terjadi ketika para penjahat itu tiba di sana? Tidak melihat rumah, yang mereka lihat hanyalah pagar-pagar tinggi, yang itu semua karena pertolongan Allah Ta'ala. Karena itu terkenallah kampung itu dengan sebutan dalam pagar. Sebagian dari perkataan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, hai sekalian hamba Allah, jangan kamu terperdaya dengan ini dunia, maka sesungguhnya kamu berpindah daripadanya. Kamu akan meninggalkan segala harta yang dihimpunkan, kamu akan merasa pahit mati, dan kamu akan datang kepada lapangnya hari kiamat, dan kamu akan dihalau ke hadapan Tuhan Al-Malikul Jabbar. Maka demi Allah, sesungguhnya kamu akan mengendarai suatu hal daripada suatu hal, dan kamu akan ditanya daripada sesuatu yang diperbuat pada hari kiamat. Dari peninggalan Datuk Kelampayan yang sudah kita ketahui, terutama dari segi ilmu pengetahuan agama yang beliau wariskan, bisalah sudah kita meyakini bahwasanya beliau adalah ulama yang masyhur di zamannya hingga sekarang, dan juga beliau adalah seorang aulia Allah yang menghimpun ilmu syariat, hakikat, thariqah, seperti perkataan Imam Syafi'i, illam takunil fuqaha'ul amiluna awliya'an lillah falaysa lillahi waliyun. Jikalau ahli agama yang salih itu bukan wali Allah, niscaya Allah tidak mempunyai wali. Ditambah lagi beberapa karomah, sesuatu yang menyalahi adat yang Allah anugerahkan kepada beliau sebagai tanda bahwa beliau adalah orang yang dikasihi Allah. Di antaranya, ketika Gubernur Belanda ingin memojokkan dan membuat malu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di hadapan masyarakat banyak dan tokoh-tokoh agama, kemudian ditanyalah kepada Datuk Kelampayan tentang kelapa dan isi di dalamnya. Dengan tegas beliau menjawab, di dalam kelapa ada air, dan di dalam air itu ada ikannya. Setelah dibelah kelapa itu, maka memancarlah air dan keluarlah ikan yang masih hidup. Kita Ahlussunnah wal Jamaah wajib percaya dengan adanya karomah pada aulia, karena perkataan ulama dan yang dipegang oleh Imam Abdullah Al-Haddad, inna inkara karomatil awliya'i radhiyallahu anhum kufrun. Sesungguhnya mengingkari karomah-karomah aulia adalah kafir. Setelah Syekh Muhammad Arsyad berumur kurang lebih 105 tahun perhitungan Hijriyah, dan setelah berziarah ke kubur orang tuanya di Lok Gabang, tubuh beliau terserang penyakit mengakibatkan bagian tubuh sebelah kiri tidak berdaya. Maka beliau panggillah seluruh anak dan cucu dan berwasiatlah beliau tabah dalam menghadapi segala sesuatu dan meneruskan misi dakwah. Yang kedua, jika tiba masa beliau menghadap Tuhan, apabila musim kemarau, maka makamkanlah jasad beliau di Karang Tengah dekat Tuan Bajut dan Syekh Abdul Wahab. Dan apabila musim hujan atau banjir, maka makamkanlah jasad beliau di Kelampayan, tempat perkebunan beliau dekat musolla. Akhirnya pada malam Selasa antara Maghrib dan Isya tanggal 6 Syawal tahun 1227 Hijriah, kembalilah Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ke hadirat Tuhan yang Maha Kuasa lagi Maha Penyayang, diiringi air mata kesedihan dari anak cucu dan murid-muridnya, serta hujan yang menggenangi jalan-jalan yang memungkinkan menjalankan wasiat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari untuk dikuburkan di Kelampayan. Mudah-mudahan kita semua, terutama para zuriat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dapat mengikuti jejak beliau dalam ketekunan menuntut ilmu, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqrabun nasi min darajatin nubuwah ahlul ilmi, yang terlebih hampir manusia daripada derajat kenabian yaitu ahlul ilmi.
والله أعلم بالصواب. اللهم حل روحه في محل الأبرار وتغمده بالرحمة آناء الليل والنهار برحمتك يا رحيم يا غفار. واجعل اللهم في قبره الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والهبور إنك ملك رب غفور. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. الله
بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا سيدنا يا العبد على الغدد يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج الشدة أولا بالموت يا رب فعجل بالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج الله يا
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma awsil wahdi wa balli kulla sabba ma qara'nahu wa ma fa'alnahu wa ma sabahnahu min anwa'il khairat fi hajal majlisi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika wa hawlika wa quwwatika wa qudratika hadiyatan wasilatan wa rahmatan najratan wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalatan nuqaddimu dhalik wa nuhdihi ladrati sayyidina وحبيبنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. سم الأرواح أهل البيت كرام أصحاب الغرب التابعين. سم الأرواح جميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء البشرين وسادة السفية المحققين والأولياء القوم أجمعين والسبب مثل سبب ذلك ما مجري بك وإحسانك خصوصا إلى روح عبدك فقير النجر في دار كرامك رجفك وغفرانك سيدي محمد أسد بن عبد الله كلام
اللهم اجعله بدءا له من النار، جبا له من النار، سترا له من النار، وردا له من النار، رزقا له من النار. سم الأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم. اللهم ابصرهم بقبورهم واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم ارحم جميع أهل القبور من نفس رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم جميع أهل القبور من نفس رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم جميع أهل القبور من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم مدى سيدنا محمد. اللهم اصلح مدى سيدنا محمد. اللهم فرج مدى سيدنا محمد. اللهم اغفر لي أمتي سيدنا محمد وارحمهم يا رحمة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا المضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا المضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا الله يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.